Anak anjing dan anak kucing bersedih. Hanya bisa melihat teman-temannya bermain dari jendela di gudang. Mereka duduk berdua, merindukan kebebasan untuk berlari dan bermain di luar. Air mata kecil mereka mengalir. Hati mereka penuh harap akan pertolongan. Siapa di sini yang ingin menolong anak anjing dan anak kucing agar bisa bermain bebas lagi? Untuk pecinta hewan imut dan lucu, pasti subscribe.